Ka le tuni Topa maipha zongin ah ama biakinn siangtho sung ama mai-ah biakpiakna lui a mi siangtho khempeuhte tungah Topa in a thakin a thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tuni bang hunpha ka ngah kik manin nakpi takin lungdam ing. Zan ni nitak mah zong home cell ah hun khat ngah khin ing a, tua munah zong kimeisiatna khat nei khin ingin, tua lai kihelsate adingin ah a nihveina hi mah in cin. Mi ban tampi ka gen ding, ka kimeisiatna zong om khol kei. Ka min ciang khawng hi leh a kicing hi pah leu kia bel. Kei ka min pen Reverend Cin Khan En hi in ah, a huampi in ah Sia En Pi cih hong kisapna hi. Innkuan Topa in hong pia in ah, ka zi pen Tedim lam pan a hong kihel i om leh i theih zaw deuh ding in ah, Pa Lian Sisai mi um a, Pa Lian Sisai tanu a thumna Siamah Cin Don hi in ah, ka nih uh a sak lam a sang kah khawm in, tua pan a kitheisuak kha. Pasian in hong gelsak in sak lam a sang a hong kituaksak hi zaw hi maw. In tua pan a kiteng in Pasian thupha tawh tapa nih le tanu khat nei ung maw, tu laitak. Mailam ding bel bang Pasian bang ciang hong gelsak ding thei lo e. Tu ciang lawlaw se, tapa nih le tanu khat tawh na om ung cih hi in ah. Kei tu laitakin ah Khuathum Tuiphum pawlpi ah hun bit in ah Pasian nasem hi ing a, a beisa 2011 panin ah tukum 2017 March dong pen Tedim Baptist Convention ah khangnote tawh kithuah in ah khangno makai Youth Director kum 6 sung ka nasem hi cih a tomin ah hong kipulak ning. I nigam sung i khamtung lam hi taleh, tuni lai zong kong etteh, tendan khawng ka piak ciang zong mi bangah research bawlpi ka hih loh hang, ka dot theih zel pen bang hiam cih leh gam sung khualzinna khawng ah zong tuni lai zong hong dong leng kibang kha lel diam ka hi ve. Khangno i cih pen i ciaptehna bel a tuamtuam maw, UN ten zong a ciaptehna na om, a ciaptehna bel om tek e. A huampi a, ken hi na, kei muhna, ei minam i huam a ding a, khangno khat cih pen a masa lamah UN te khawng gen leng tentan bangte pawlkhat na ciah ngawh dedek ahi ve. Amau pen khangno cihte kum 25 peuh ci mawk in, a niam lam tam in ah, en khangno i tuate pen khangno dia kipanpan in ei sungah khangno tentan kah pen kum 40 kum 50 khawng om cianga nuamsa lo in ciah sawmsawm khawng om kei zel ahi ve. In ei mi a dinga a huampi dinga kei bang kum 13 pana kum 40 khawng bang khangno ci leng a kikhial kei lel tam a ci kai ve leh. In tua huam dinga ka ngaihsutte khangno tha pen ei ZCC ah bangzah hi tam? Ka dotna peuh ah a huampi pen pawlpi mi khempeuh i member bup i za ah 70 huam bang peuhmah pen khangno tha hi den ahi ve. Ei bangzah i pha zo tam? 13 pan 40 kikal khangno din koih ni ei, i pawlpi member sungah. Tua hileh i pawlpi bup i bangzah, za khainung bangzah i zo tam? A lang i val dia? Val ding. I gam sung tua ci mawk ahi ve. Tua i cianga pawlpi khat i kikhelsak nop leh, pawlpi khat i puahphat nop leh, ahih kei leh i gam, i minam i puahphat nop leh, khangnote i puahphat lo, bangmah na kipuahphat zo lo ding. Tua pen kei ka muhna hi ve. Khangnote a kikhel masiah i gam bup huam a ding kikhelna piang zo lo ding. Bang hiam cih a lang tamzaw khangnote hi mawk hi ve. Tua ahih manin i minam sungah kikhelna takpi lunggulh leh khangnote i khel lo a, kikhelna taktak piang zo lo ding hi. Cih kei bang kei muhna hi, khangno tawh kum 6 sung ka kithuahna tungtawnah. Pawlpi bup phial, hih dan a dong leng, khangno 13 pan 40 a koih ding hi leng, 70% bang pen khangno tha a om den ahi ve. Tua hi ciah khangnote mah hong lawp phot a, khangnote mah hong kikhel phot kei leh pawlpi sungah kikhelna taktak om thei ngei lo ding. I minam sungah zong kikhelna taktak i lunggulh leh hih khangno teng mah hong kikhel kei leh i minam huam a kikhelna taktak om zo lo ding hi mai. Tua ahih man khangnote nuntakna nakpi takin thupi a, i pawlpi in zong ei ong lamen mahmah. I gam i minam in zong ei ong lamen a, i gam i minam mailam ding khempeuh ei khut sungah om hi. Ei tungah kinga hi cih tuni inah i phawk ding a thak inah a masa inah kipulak nuam hang. Tua ahih manin tuni hun inah Topa kammal tungtawn tha i lakkhop nang kong teel Lai Siangtho mun nih hi inah, den zong khatvei hong kisim khin khat zong om inah, a masa inah Kolose a lian 3, a neu 23 le 24na maw? I zakzak sa vive hi. Kolose a lian 3, a neu 23, 24. Topa kammal sim ni. Mite nasem bangin kingaihsun loin, Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawpin sem un. Topa in note tungah thaman a hong piak ding lamtak phawk gige un. Tua bangin nasepna uh ah Khrih Topa na a semsem na hi uh hi. Lungdamna Matthai a lian 25, 14 panin ah 30na hi in, ahi zongin ah 21na sim ni. Lungdamna Matthai a lian 25, a neu 21. A Topa in hoih mahmah hi. A hoih a citak nasempa aw, a tawmno na zekna ah siam na hih manin a tampitak ka hong zeksak ding hi. Hong pai in, kei tawh nuamsa khawm ni, a ci hi. Topa in ah i simkhiat a kammal eite adingin tuni tak a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni takin ah Khrih adingin ah a citak nasem hoih cih bulphuh in ah Topa kammal tungtawnin ah pulak nuam ing. I Lai Siangtho a diakin ah hih Lungdamna Matthai sungah Topa Jesu gen bulphuh in ah i gen nuam hi. A Lai Siangtho sung pen i vekpi in zong i zakzak ngeisa hi. Topa Jesu in ah sum tawh thugentehna hi a, mi khat in ah nasem nei in a inn pana khualgam lapi tak zin dinga a kithawi takte a nasemte hong sam in, khat tungah 5000 ap, khat tungah 2000 ap, khat tungah 1000 ap in ah khual a va zinsan a, a ciah kik takte a nasemte a sam kik in, a nasemte in ah amau thalawh, amau tua a metsakna, hi ta leh a metsak lohnate a Topa kiangah a ap kikna thu hi. In hih lai-ah a tompakin gen ding hi leng, tua a Topa pen Topa Jesu amah le amah kigenna hi a, a nasem i cihte pen nang le kei thu-um mite i hihna thu masa in pulak nuam ing. Tua ahih manin ah tuni takin ah Khrih adingin ah a citak nasem hoih i suah theih nading thu thum tawh hun tom sung tha i lak khop dingin ah kong ngaihsun hi. A masa pen in ah Khrih adingin ah a citak nasem hoih nu, ahih kei leh nasem hoih pa i hih nop takpi leh i tapidaw nuntakna sungah nambat khatna paulap zon loh kisin ni. Khrih adingin nasem hoih takpi na suah nop leh paulap zon loh kisin ding pen nakpi takin thupi hi. Gentehna in tuni kikhawm ding ka cih hi mah hi ven cin paulap khat zongin kikhawm kei leh teh maw, a mai nipite tua sang hoih zaw na paulap ding Satan hong gelsak lel ding hi. Pasian nasep nang khat peuh na kihel theih nang om teh, bang hiam khat tawh paulap in va pelh vial le teh, a kik a zong na pelh nading hong piang veve ding hi. Tua ahih manin Pasian nasepna peuhmah neu hi lian hi ci lo a, ei hih theihna zahzah tawh, i hih theihna bangin paulap zong lo in ah ma i pan ding nakpi takin thupi hi. Khat vei na pelh leh nih vei na pelh ding hong baih zaw lai ding hi. Haksa ta phial leh, buai mahmah kisa ta phial leh teh na hih zawh lai teng Topa dingin paulap zong loin kipiakkhiat ding, kisin ding i khangno hun ah nakpi takin thupi hi. I tapidaw nuntakna nakpi takin thupi hi. Tua ahih manin ah paulap zon loh kisin dih ni. Hih lai-ah talent 1000 ngahpa in ah, nang pen nasep lohpi, A deih mi genhak pa na ih lam hong thei ka hih cianga nung piak sum teng pen leisua sel cibing cinah a topa bang va mawhsak kik zezen ahi ve maw, paulap hong zong. A lawmten metsak theih teh paulap zong kei le nak metsak theih lo ding ahi ve. A paulap zon hanga a metsak lo hi lel. Tua ahih maninah i nuntakna sungah paulap zon lo i kisin ding. Lai Siangtho hong kipat lima hih tawh hong kipan mawk ahi ve. Piancilna lian 3na sung khawng sim leng Adam le Eve i nuntakna. Pasian inah bangmah kisam het lo a Eden huanah a kicing phitphet a a koih ahi ve. Ahi hang thu khat pia, tua in bang hiam cih leh hua huan laizang a om singkung i a gah na ne kei ding uh hi. Tua na nek ni ni un a si ding hi uh teh ci. Tua lo buang na khempeuh a kicing phitphet a Pasian a koihsak ahi ve. Ahi hang gulpi hong pai inah Eve hong khem. A Topan tua hong cih pen tua ne leuteh na mit uh kihong ding, na mit uh vak ding inah na thei ding, pil ding, Pasian tawh kibang ding cih Pasian hong theih cianga hong nesak lo hi ci. Tua khem in Eve in ne. A nek cianga a lawmpa zong na lawl ngai ahih cianga a lawmpa zong na pia phei sawnsawn lai. Pasian thei hong pai. Amau zong a mawh lam uh, a khialh lam uh kithei teh hong bu ahi ve. Pasian, Adam aw, koi om na hiam ci mete. Adam le Eve in Pasian mai pan paulap tawh suahtak ding hong hanciam uh ahi ve. Adam aw, bang hang na kei un cia kong thupiak singgah bang hang ne mawk na hi uh hiam? A cih teh Adam in, aw Topa, khial mai ngei, ci het lo ahi ve mete. Topa, kei tawh omkhawm ding a nong piak hih numei in tua singgah hong piak man ne ing. Kei khialhna hi, kei hih numei nu khialhna hi ci ahi ve. Eve hong thusitna hong thuak leuleu. Eve zong bang ci, aw Topa, khial mai ngei ci nuam tuan lo. Gulpi in ne nong ci ahih cianga paulap tawh Pasian mai pan suahtak ding sawm uh hi. Lai Siangtho sung tampi tak om hi gen ding le. Khrih sungah kong it lawm le gualte, Lai Siangtho sungah tampi om hi. Pasian mai-ah paulap tawh suakta khat zong om lua hi. Na nuntakna Pasian tel sitset hi. Na hih zawhna khempeuh tel hi. Na hih nop lohna zong thei, na hih nopna zong thei. Dena phatna le biakpiakna sungah sa hi hang maw. Kei le kei ka kitel sang Topa nang nong tel zaw hi. Pasian hong tel sitset ahi. Mihingte mai ahih leh kamsiam leng paulap in tamveipi hong suaktasak kha ding hi. I company nasepna, kumpi nasepna, paulap siamte a suahtakna hong um thei ahi ve. Mihing mai-ah. Bang hiam cih leh mihingte in na khempeuh kitel khin lo. I genkhiat pen mah a thupi pen ahih manin mihing mai ahih leh paulap in hong honkhia thei hi. Paulap in maipha zong hong pia thei, pau kamsiam peuh leng maw, paulap in hong suaktasak thei hi. Ahi hang Pasian in na lungsim tawng nong tel sitset a, na hih zawh lam, na hih zawh lohna khempeuh zong hong tel Pasian ahih manin Pasian mai-ah paulap in bangmah hong suahtak lo ding hi. Tua ahih manin Pasian nasepna sungah paulap kizang thei lo ahi. I hih zawh zahzah in ah i sep ding ahihna tuni-in ah kipulak nuam, kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin Pasian a ding, Khrih a ding nasem hoih i suahnop takpi leh paulap zon loh kisin dih ni. Bang hiam cih leh Pasian mai-ah paulap tawh a suakta kuamah om ngei lo hi. Mihingte mai-ah i suahtak hun a om theih tei ding, Pasian mai-ah paulap in kuamah hong suaktasak zo lo hi cih tuni-in hang i lungsim sung i phawk ding. Tua ahih manin ah paulap zon loh kisin a Pasian a dingin ah nuntakna i kipiak ding. Paulap na zon laisiah Pasian a ding na sep hun ding om ngei lo ding hi. Paulap na zonzon laisiah Pasian a ding na kipiakkhiat hun ding om lo ding hi. Paulap na zonzon laisiah Pasian a ding na piakkhiat ding om ngei lo ding ahi. Tua ahih manin ah paulap zon loh kisinin Topa a dingin ah i hih theihna bangbangin ah i nuntakna, i hun, i neihsate pia dih ni. Tua in ah ni khat ni takteh Topa maipha hong musak ding a, a hoih a citak nasempa aw cih Topa sapna aw i zaknop leh paulap zon loh kisin dih ni cih khatna pulak nuam ing. Nihna ah, i hihna bangbangah, ahih kei leh Topa hong koihna bangbangah i nuntakna lungkim zawh sawm photphot ni. Pasian in nang tung hong piak talent zahzah lungkim photphot inla, tua tawh Topa adingin mainawt ni cih mihing lungsim tawh ka ngaihsut ahi Lai Siangtho. Bangci muh ka hiam cih leh ken a nasempa zong a taya lo tawh kibang ahi ve. Bang hang hiam cih leh a nasem thum nei ahi ve maw, mi thum nei. Khatpa tungah 5000 pia, khatpa tungah 2000 pia, khatpa tungah 1000 pia ahi ve. A vekpi in 5000 tek pia le zong a man e maw. A hiang khat 5000 pian, khat 2000 pian, khat 1000 pia i cianga a 1000 ngahpa pen ka ngaihsut pongmawk a e. A bang hang ka pu in pen khat 5000 pian a kei, khat 2000 pian a kei 1000 bang hong pia sese mawk a hiam cih thangpaihna khat, lungkim zawh lohna khat zong om khai ding hiam cih ngaihsun kai ve. A metsak lohna hang ding ka ngaihsut te maw. Ei zong tua dan lungsim khawm thei veve hi lo hiam ete. Ei hihna tungah lungkim lahna, Pasian hong piakna zahzah tungah lungkim lahna, mite nuntakna peuh en in tua tawh i nuntakna i thanem loh hun tampi om thei, khangno hun phadiak a maw. Ka laihuate bang hileng, bangbang hileh Topa hong koihna munmun a lungkim sawm phot a, Topa hong piak zahzah tawh lungkim phot a, tua tawh i mainawt theih ding pen i tapidaw nuntakna sungah nakpi takin ah thupi hi. Topa in hong piak zah tel lel hi. Tua ahih manin hong piak zahzah na metbawl ding tua ei a dingin ah thupi penpen hi lel hi. Mi a teng en in tua tawh thanem lawh lo ding hi hang. Ei ah, ei tungah bangzah hong pia cih tel a tua tawh, sorry, tua i metbawlsak ding, i punsak ding, tua pen ei tavuan hi lel. Tua mi a tawh ei kisai dihdih lo. 10000 a piak nop le pia ve, 5000 a piak nop le pia ve, ei bangzah hong pia, 1000 hong piak le hong, 1000 hong piak zah tawh lungkim lel a, tua i metsak photphot ding pen Topa deihna ahihna. Tuni na nuntakna bangbang lungkiatna ding om lo hi. Topa in deihna nei, ngimna nei, nang nuntakna zangin sepnop nei hi lel ahih manin, mite sep zah zong eng pah ken. Mite sep zah na sep zawh kei le zong thanem lawh kul kei. Nang i hihna zahzah, nang tua Topa hong piakna zah na metsak ding tua thupi hi lel. Topa in zong mi hih zahzah a hih ding hong deih tuan kei. 5000 met, 5000 ngah pan 5000 metsak lel a, 2000 ngah pan 2000 metsak lel hi. 2000 ngah pan 5000 na metsak dong cih Pasian in ngen tuan het lo ahi. Nang tung hong piak zah thei Pasian in hong piak zah mah na metsak ding hong lamen hi lel ahi. Tua ahih man mi a tawh en a, ta Pasian nasepna sung ei i thanem khak loh ding pen nakpi takin ah thupi hi. Hong piak zahzah lungkim a tua tawh i mainawt ding. Mosi nuntakna mu hi hang. Israel mi tua zahpi a makaih ding Mosi Pasian a teel laitakin a piak bang ahi hiam? Ciangkhut ahi ve mete. Israel mi tul tua zah a makaih dingin Pasian Mosi a teel laitakin Mosi a piak pen ciangkhut khat hi lel ahi ve. Tua ciangkhut pen suai ciangkhut hi zong ci lo ahi ve mete. Ngun ciangkhut, kham ciangkhut hi lo ahi. Sing hi lel ahi. Lungkiat huai peuhmah ahi ve. Ei khawng hi leng nak ngap lo dih ve ang, mihing tul tua zah makaih ding pen ciangkhut khat tawh makaihsak dih zen ahi ve. Zong kisai lawmlawm khol kei mete. Ahi hang Mosi in Pasian piak zahzah tungah lungkim lelin tua tawh makaih a, a mai a tuipi in a khaktan laitakin tua ciangkhut zangin Pasian suaktasak hi. Dangkeu in tui dawn ding nei lo a puksi del maiten tua ciangkhut zangin Pasian in suang sung pan tui phulsak lel hi. Topa minthang ta hen. Tua Pasian in hong piak zahzah tua na lungkim a na mainawt photphot nak leh na semin a hong zang thei lo Pasian ahi. Ciangkhut khat zangin san tuipi in a khaktan laitakin tuipi a kikhensak Pasian hi a, dangkeu in dawn ding tui om lo a puksi del laitakin suang sung pan tui a phulsak tua ciangkhut mah hi lel ahi. Tua ahih manin Pasian hong piak zahzah lungkim sawm a, tua tawh i mainawt ding Tapidaw nuntakna sung nakpi takin thupi. Lungdamna Johan a lian 6-na sung en leng mi 5000 vakna zong kimu mete. An lum nga le ngasa tawn nih, tua mi 5000 Topa Jesu in a vakna kimu. A tam a tawm hi masa lo a, Topa hong piakna zahzah tungah lungkimin Topa tungah i ap kik phot nak leh a pungsak ding Pasian hi cih i nuntakna sungah i phawk tawntung ding tuni-in ah kipulak nuam hang. Tua ahih manin ah 5000 ngahpan 5000 metsak hi lel a, 2000 ngahpan zong 2000 metsak a, 2000 ngahpa tung pan Pasian in 5000 zong lamen tuan lo a. Ahi hang a Lai Siangtho kammal ah en leng 5000 ngahpan 5000 metsak a, 2000 ngahpan 2000 a metsak teh Pasian kiang pan a piak thaman kibang sitset lian hi. Bang hiam cih leh a piak zah a thei Pasian in a piak zah tungtuak a metsak uh ahih manin a thaman ah kikim sitset hi. A sum ah mihing khat, ei mihingte thukhenna hi zen hi leh, a zenzen ei thukhen hi leh, 5000 ngahpa pen kammal khat beek hiam? A khatpa lungdam ei cih leh, 5000 ngahpa lungdam taktak ei beek hi leh kilawm ei ve maw? Tamzaw ei ve. 5000 ngahpa le 2000 ngahpa a met zah en lian ding hi leh, a met zah tung pek ah en ding hi leng 5000 ngahpa tamzaw hi. Ahi hang Pasian in a piak zah tel ahih manin 5000 ngahpan 5000 metsak ding mah hi. 2000 ngahpan 2000 a metsak ding mah hi cih Pasian tel ahih manin ah a nih in a piak thaman kibang sitset ahihna i Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ei hong piak zahzah tawh thanemna hong om lo hi. Nang tawh Topa'n hong piak zah bek mah a met na omsak ding hong lamen Pasian hi cih i nuntakna sungah i phawk ding, Tapidaw nuntakna sungah. Tua ahih man Pasian nang hong piak zah tel sitset Pasian. Nang sang zong, nang na kitelna sang zong hong tel zaw lai i biak Pasian a nei Pasian hi hang. Tua ahih manin ah na hihna bangbang lungnem ken, mi sang niam na kisak zawhna om leh lungnem nading, thanem nading om lo hi. Nang hihna Topa'n thei hi. Nang hong piak zahzah tungah na metsak ding bek hong lamen Pasian hi cih tuni-in ah phawk in ah, na hihna bangbang Topa tungah sungkhia, na hihna bangbang, na hih zawh zahzah tungah Topa adingin ah kipia in ah na sem ni cih tuni-in ah a thu nihna kipulak nuam hang. A thu thumna le a tawpna, hih Topa Jesu i thugentehna sungah aman a sum 5000, 2000, 1000 ap hi lel a, na metsak loh uh pelmawh hi cih gen masak hi lo ei ve. Tua pen i metsak nop leh ei thu, i selcip nop leh ei thu. Pasian nang tungah hong pia hi phot. Tua pen na metsak leh nang hampha, na metsak nop kei leh nang thu. Ahi hang thuhilhna sungah om mah banga a tawpna bel hong pai kik teh thukhenna bel om ding hi cih mete. A Topa hong ciah kik in a met hong kaikhawm kik mawk ahi ve. I nuntakna sungah tua pen i phawk tawntung ding. Hih Lai Siangtho ka sim teh kei le kei ka kisuan mahmahna om ahi ve. No bang na ci diam thei lo. Topa Jesu in a hamsiat dikdek, a samsiat dikdek pa pen, 1000 ngah pa pen, ka kahna le hangawina koih un ci kei mawk. Ama a om sun teng laksak un la, 10,000 a neipa tung pia un ci mawk. Tua banga a samsiat dikdek mipa pen a sum to, a Topa in a piak 1000 ahi ve. A 1000 mah ap kik hi sam ahi ve nguai. A zian bei lo, a bul bei lo hi ei. Kei le kei ka kingaihsut teh Pasian hong piak a zian beek ka tun kik zo tam cih phawk pha mahmah ka hi ve. Pasian nang tungah pia, hong piak a zian nangawn a bei a necip, a zian taka a sum khin Khristian tampi tak om leng kilawmsa ka hi ve.